Иштта ковролин хилла лаьтташ бу-кх куьйрлам. Зезаган Ӏана а бахана. Кху беххьера долара тамаш болуш хӀума ду-кх. ХӀунда аьлча 2 километр 750 метр лакхахь ду-кх тхан хӀинца хӀара видео йоккхуш. Иштта ковролин из цветков. Цветов. Хьан бӀаьрго хьан ма лоцу зезаг ду-кх кхуза. КӀай, сийна, можа, бес-бесара. ХӀокхеран цӀераш ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. И дӀо дехьа анемон олуш дерг долу, хӀокхузахь ду хӀара анемон. Бакъдерг дийцича, кхузахь хӀинца дуьххьара хиларе тера долу жима ду хӀара. ДӀо лахахь-м ах метр сов лекха хуьлу зезаг. Кхузахь лугӀо ду. Иштта хьал ду кхузахь. Тахана июнь беттан 3-гӀа де ду. Ткъа меттигера дуьххьара гола тухийла хӀинца хуьйцуш. Керла гола тухийла а еш, шен некъ. Иштта ахьа а бина, догахь, дог логӀахь хьагучунна тӀе. ДӀаарадолуш, иштта хьалха йолуш, хьан чу дуьйладелла дохку тхо. Иштта йо басах. Иштта 100, 150 метр хилла чу гӀур ду тхо, тӀе юкъа ахьа а дирзина йоккха. Дикка гола тухийла а йина. И догӀу тӀе арадевр ду Дала мукъалахь. Экскаваторий, важа бульдозерий лакхахь болх беш ю. ХӀара бульдозер и дӀо УАЗик лаьттачигара 150 метр хилла хаза меттайора, нарезка а еш. ХӀокху цхьа чу йиъна и до меттигахьа, вуно шуьйра гола тухийла а йина, ахьа а дирзина, цхьа серпантин юкъа а юьтуш, некъа тӀе арадевр ду тхо. Дала мукъалахь. ХӀара ю аьлла подъём яц, оха дика хьабохуш бу. Грунт оха дика ю. И тӀехула почвенный слой дӀаяьлча, бухахь цхьа отсев санна, цхьа иштта дегара, грунт ю кхузахь оха дика, Дала мукъалахь. И дог хьагуш болчу новкъа тӀе. Некъа гола тухийла ю кхин, цига тӀе арадовла дезаш ду-кх тхо. Хенан хӀоттам хийцабелла. Мелла догӀан тӀадамаш ду, кхуьш Ӏаржъелла. Иштта хьан чу йогӀуш трактор ю-кх нарезка йоккхуш. Июнь беттан 9-гӀа де ду тахана. Иштта меттигера бу. Болх беш дохкуш ду тхо. Экскаватор вайн ма-гарра. ХӀара неӀ чор беш, кху тӀехь болх беш, Ӏалвича ю. Важа терник лакхахь, йоккхун тӀехьа болх беш ю. Алхьамдулиллахь. Иштта диъ-пхи дийнахь тӀе кхохкаелла лаьтташ ю кхузахь. Кез-кез догӀа а долуш, ша а тухуш, ло а дохуш. Аллах, алхьамдулиллахь. Валла дӀабоьдуш бу дика. Иштта вайн ма-гарра хьалха дӀайоьдуш, экскаватор ю шор еш. Цунна тӀаьхьа йогӀуш шанто ю. Кхин а тӀехьа болх беш. Б-10 ю. тӀехь болх беш дара. Селхана меттигехь соьцнера тхо. ХӀинца вуно йоккха гулто хила йолуш, иштта дӀабирзина тхан некъ. Хас-Мохьмад шорбеш Ӏалаш ву. Иза Хьажи Ахьмад, тӀаьхьара хьа цӀанбеш, дӀа нисбеш, болх беш ву. АлхьамдулиллахӀ, цхьаболчу болх бу кхузахь. Хьелахаттам чӀогӀа дика ду. ХӀара поворот хӀинца тайчхьана, хӀара дуьххьарлера серпантинаш йолу меттиг ю хӀара. ХӀара серпантинаш яккхийла кхузахь. ТӀаккха дӀа хецалур ду тхо. И дагахь жима аьрру дӀа а дирзина, дӀа чу гӀур ду. ТӀаккха иштта генна дӀагӀур ду тхо. Гулто хила йоцуш, вукху серпантинаш тӀе кхочур ду тӀаккха. Кхузахь иштта яра цхьа 3 метр, 3 метр хилла ду хӀара тача. Иза тхо хьадаьхкинчуьра 8 метр мел кӀезиг шорлуш ду кхара. Иза лакхахь оха тайина йолу гулто хила, тӀаьхьа сисина прицеп йолуш, КамАЗ хьала а верзар йолуш, цхьа а помеха йоцуш, чӀогӀа паргӀат шуьйра, чӀогӀа дика тайина. ХӀара Дала мукъ лахь иштта тайийр ю. Йо, ши машен саци. Дела да ма хаза машен, ши. Ахьмад, и до уггар тӀаьхьа ведаги, хьахьвеш лаьттаг, цуьнан цӀа кӀоза дан ваьхьа вара йо. Июль беттан 3-гӀа де ду тахана. ХӀара лаьтташ йолу хӀара пограничникийн наблюдательный пункт елахь, обогревательный пункт елахь. Кху ю ца хаьа суна, юккъал тӀех а девлла. Кхунна лахахь йолуш, гулто хила йолчохь. Болх беш ю техника. Йочан саьлна сомра инзаре чӀогӀа йочан хилла-кх, яра кхузахь. Сарахо делкъал тӀаьхьа иштта. Сийсара Ӏадойчул тӀаьхьа чӀогӀа догӀа деана. ХӀинца цхьа гулто хила ю кхузахь, кхул тӀехваьлча. И догӀа Нива лаьтташ шолгӀа ю. ТӀаккха цхьа чу хецалур бу кхин некъ. Почти прямой ала мегар долуш. Догахь гей гулто хила ю цигахь. Туббалаш меттиг цигахь мел. ХӀара поворот и догӀнагги, хӀара ши поворот дӀаяьлчхьана. АлхьамдулиллахӀ. ДӀа по прямой чу хецалур ду. Цхьа мел чӀогӀа цхьа 200 метр, метр 200 йисте. Дога цхьа яй гула тухийла ю, хӀорш санна а йоцуш. Плавно иштта чу верш. Цигахь цхьана а мукъалахь хьожам хир бу аьлла ца хета суна. Хьема хир бу аьлла ца хета. ХӀара ши гула тухийла дӀаяьлчахьана. Июль беттан 3 де ду тахана. Баьрте кхаьчча, сагӀа еш ду тхо. Лакхахь и некъ текхам болуш белла жима тахана хьебеллера. Итон-Кхалара хьалабогӀу некъ. ДогӀу сийсара йоцуш чӀогӀа хилла, кхузахь сов чӀогӀа хилла хьавеара. Делахь Дала мукъалахь тахана довла-м хьовса ду кхузахь. ХӀинца хьагуш йолу меттиг. Аьлла ду болаш ю. Алла Дала мукъалахь, хьайгалуш дерг деш, хьан хедор ду кхузахь. ХӀара и калч ю. До, цхьа 100 метр дехьа лаьтташ цхьа комплекс ю, шолгӀаниг ю. Цхьайолу источникаш тӀехь хӀара Италч ю аьлла билгалъяьккхина ю, важа Икалч ю. ХӀара вӀов чӀогӀа дика йисина ю. ТӀера тхов бобар доцург кхин хӀума хилаза, бакъдийча уллера комплекс йогӀана ю кхунна. ГӀаланаш хилла, кху уллехь кхин пристройкаш хилла. Хьан гарехь иштта дӀабоьжу защитный пен хилла. Иштта меттигахь хаза лами бу, бӀаьвна чу волуш хилла. ХӀара чу волийла ду кхуза. Кху чохь арочный свод ю. Иштта хьалаволийла хилла. Чохь дӀабалаза бисина поппар бу юкъ-юкъехь. Иштта хьал ду кхузахь. Ламиш тӀехьо дина ду. Хьагарехь, кхузахь болчара шайна хьалабола, ахьабола дина хир ду кхарш. Иштта бара волуш йитина. Цхьа еш дӀакъевлина. ХӀара иза цу хьалаваьлла лаз ю. ХӀара лакхахь долу кор ду. Кхин а хьалаволуш лами бу. Иштта дӀа догӀуш меше хи ду. Иштта гула дехьа чохь Икалчара шолгӀа комплекс ю, цу тӀе воьдуш ву-кх со, Дала мукъалахь. ХӀара Икалча ю-кх, Мелхистехь йолу. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа хаза ша ӀиндагӀ, вуно чӀогӀа хаза йина бӀаьвнаш, гӀаланаш дина комплекс хилла кхузахь. ХӀокху шолгӀачу тӀамохь йогӀийна ю. ХӀара Икалча олуш йолу меттиг ю, Мелхистехь йолу. Кхузахь чӀогӀа хаза хӀара комплекс хилла. БӀов, цхьаъ, шиъ, кхоъ гӀала, тӀаккха цхьа шакепара, иза бӀаьвна а, гӀаланашна чу волийла а долуш. Догара санаӀ дӀакъоьллачхьана, цу чу а, вукху чу а гӀуллакх доцург валал урочу. Делахь хӀинца яккха бӀаьвнехь ицчо сурт ду, хӀунда аьлча хьал ледара ду кхин. Иштта хьевзинера наси. Иза дехьарниг тӀера тхов дӀабалаза бен кхин хӀума хилаза ю, меттахӀоттаеш хилча, атта меттахӀоттур йолуш. ХӀокхуьнан хӀинца иштта юккъе яьлча, юкъал тӀех яьлча, примерно, юккъе яьлча хир ду кхин. Цигара аьнна иштта цхьа наси хьевзина кхира, мелла а раьза яьлла. Я меттигахь гӀала лаьттина, кхуза дуьйна иза тӀекӀалйина хилла. ТӀаккха кхера иза бӀаьвна царна цхьаьна тоьхна йина хилла комплекс. Кху юккъехь а хӀинца дуьйна иза, пхуьйна иза тӀекӀалйина хилла гӀаланаш ю кхуш. Нах чохь баьхна. ЧӀогӀа шакепара йина комплекс хилла хӀара. Кхузахь долу хӀума муха ду хьуна аьлча, хӀара тӀулг а яра, аьшан тӀулг бора. ХӀара иштта цхьа дехьа хӀинца аса ГаланчӀожахь, Нашхахь, Маьржахь, цу агӀор санна цхьа даккхий тӀулгех йина яц хӀорш. ТӀаккха тӀера тхов дӀабаьлча, хууш ма-хиллара, гӀишло юху. Ашанах йинарг, иштта кегий тӀулгех йинарг, хӀетте вуьтте сигӀа юху. Яра чӀогӀа хилла ду, бакъдерг дийцича. ХӀара хӀинца дуьхьал боьттина пенна, хӀара чӀогӀа цхьа ша кепара бина болх бу. И меттигахьа, ков эр ду-кх вай цунах. НеӀ-м жимо хуьлуш хилла. НеӀ, ков ала мегар ду-кх цунах. Аса гӀали чу, масех гӀали чу, аса бӀойн чу а волуш. И цхьа меттиг хилла, и дӀакъевлчхьана, цигаш бен мостагӀа чоь гӀолийла доцуш. Ткъа хӀара тӀегӀоьттина йолу хӀара пен болуш йолу хӀара меттиг а чоь хиллехь, хӀара меттиг а иштта цхьа, хӀара хӀинца малхбалехьа леш вала йоккхина пен иштта цхьа хьойзина а болуш. Цхьа ша кепара йоьттина хилла хӀара. ХӀара чу вуьйдийла ю кхуза. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа бина болх бу-кх хӀара. Иза меттиг йоккхуш хӀара. Холодильный камераш санна уьш меттигаш ю. ХӀара цхьай, шозза, кхузза тӀекӀелйина хилла. ДӀабалаза бисина мелла поппар а бу. Кхуза хьо сехьа ваьлча, хӀинца хӀара гӀали чу волийла ду. ХӀара бӀойн чу волийла ду. Шен хьалха заманахь бина хилла болу, шолгӀа тӀе хьалаволуш хилла болу, богӀамах бина хилла болу лами а бу бисина. Иштта сурт ду кхузахь. Хьагуш, шолгӀа тӀе хьалаволуш, гӀали чу вуьйцуш, шолгӀа чу волуш лами бу бисина. ХӀокху шу волийла хилла. Арахьара пен а боьжна бу кхунна. Решид, муха хета хьуна меттиг? 2011-чу шарахь хьо цӀа аралаций догӀа ца хьавеана аьлла, цу хенахь гина хир яра хьуна. ХӀума сецар ца, со хи сача, кхолера хир бац те аьлла сецар. Я лаьцна ца беларий? Я лаьцна ца беларий. Делахь ю чӀогӀа хаза меттиг. ХӀара Мелхистехь йолу, йоккха веган лом кога кӀелахь лаьтташ йолу, Мечи олуш йолу Мелхи цхьа кӀотар ю-кх. И дӀо торгӀа тӀехь лаьтташ, тӀеман бӀов, цу бухахь шиъ-кхоъ гӀала хилла, тӀаккха цу тӀерахьа иштта секкалш йолуш меттигаш хилла, и дӀогахь ши каш ду, мелха каш. Иштта меттигахьа дорш секкалш хилла. ТӀаккха хилла дехьа, лахара дуьйна хьала иштта цӀенош а долуш, и дӀо буьххьехь шиъ гӀала йолуш меттиг хилла. ЧӀогӀа хазашехь, иштта йоккха дуьхьал лаьтташ болу веган ломан дехьара-сехьара ахь догӀуш иштта ши хи ду. Меши хи ши дакъа ду-кх. Эццигахь вовшахкхетий цхьа меши хи а хуьлий ахь долара. Цхьа иштта 7-8 километр лахахь ЧӀаьнти орнах кхета меши хи. ХӀара Малх бузехьа, къилбехьа эр ду кхо иштта направленица. Нохчийн яртех уггар генарниг хилла кхо вайна, лахара хьалаволавелча. И Вегичу олуш ду, и дехьа Ӏин. ХӀара лам иштта тӀехьа хьалабоьдуш болу лам Веги лам бу. Аьтту агӀо, Хорц корта аьлла цхьа корта бу кхин. И дӀалаьцча берг аьрру агӀо. Иза аса Веги лам тӀера ахьа бохуш болу ЦӀузун корта олуш болу корта бу. ХӀинца 3438 метр лакхалла ю ЦӀузун корта. Иштта меттигаш ю кхузахь, алхьамдулиллахӀ. ХӀара Мешера тӀеман бӀов ю-кх. ХӀокхузахь чу волийла хилла кхунна. ХӀокху чохь арашна свод яц. Иштта дечигах йина. Межэтажный перекрытиеш хилла кхузахь. Тахана июль беттан 7-гӀа де ду. ХӀокху лаьцна волу шайн доттагӀчунца царна хьалавеана Малхбузехь ву тхойшиъ. Рашид, муха хийтта хьан хьал? Дела дӀахийта хаза. Инзаре ду, хаза ду аьлча. КӀезиг дара. Меллаша хьостац шу шера хир ю. Инзаре ду. Иштта Мешера бӀов ю, тӀеман бӀов. ХӀара чӀогӀа дика санна ю, иза маша кхераш галевлла кхин. А вуьшта цхьа пен иккхина боцуш, тхов тӀехь болуш чӀогӀа дика санна ю, алхьамдулиллахӀ. Иза кху тӀехь доккха къахьега ца дезаш, дукха къахьега ца дезаш. Дикачу хьолехь ю хӀара. ХӀара лаьттачул гӀаланаш хӀинца меттахӀитта кечъеш ю.